Assalamu alaikum wa rahmatullah. Acá gorír ze ziyót asó, bála asó. Aiyó bái, ain añára aziya hodún decór babote discussion gorí. Naingere political. Iín hodún bicí lamba lamba hodún jinis. Iínoré báfito sailé bout kessú. Tóile aziya añárar decór babote hoto dóilla guruf ókkol asó. Tuáñra ehón zeçé saibá soó, decót sailé soó, bidecót sailé soó, añárar zeéñkka táikka añárar ducmon hodún bari giyói. Tóile ducmon zehón bari giyói, añárattú moidanot lami fare, holome lekáleki gorí fare, onlainor mazé aái fare, añárattú zehóno ducmon loiyóre lawán goríbolla mani, mukabela goríbolla mani, hár zaga zaga manúic ókkol ówa foribó. Ehón duniyai hódiyanor mazé larái goríyoré decóre síra gorí fare dé, ehón kanun íba duniyait nái. Tóile yíanolla bóliyoré añára ek lombóror mazé Arkan hódiyanoré, añára yíanoré alok goríyoré nofariyúm. Tóile añára decóre zodi alok gorí nofarí dé óile, añárattú eto dhoilla kiyóttu president bonibolla, ar kessúttu e sáiyoji, boumú, bouji, kuékkurumu eto dhoilla iín bonibolla. Tóile añárattú eçé dorhar ki, añára dec síra gorí nofaillé? Añára ek lombóror mazé dec síra goríbolla yóre, añára tuáñra dec síra goríbolla goródde néki edún jihad, edún bidecór mazé edún mehénnot, decóre síra goríbolla noó. Decór mazé naingensa, tháirensa ziyán asé, yían loiyóre añára yó argúnor dóilla decór mazé añárar hók, añárar rait, añára loiyóre añára decór mazé táibolla. Tóile yían dóilla hoddé óile añárattú eto dóilla guruf ókkol bani, eto dóilla dhoóñr uite fólana zagat tokkar manúic, ite nisot tokkar, yíanor zorurot noó. Fottí uggúa maincór ehón añárattún hók óiye, elómdar, beelómdar, beggúnor, añárattú añárar decólla beggúnor hamó asé. Elómdaror hamó asé, beelómdaror hamó asé. Fottí ezzonor hamó asé, fottí ezzonor hók ó. Tóile aziya sai, Afganistán hoódde iín hodún fura Amerikár konthrólor mazé accíl dé dec. 20 bosór, 22 bosóror mazé dec iínoré Amerikaye ar nofariyóre eri diyóre giyói. Zettór mazé eri di giyói, tará duniyaiye sinta goijjíl dé tará dec iínoré solai nofaribóu. Kintu tará ódde decóre alhamdulillah hondilla torki goríyoré tuillé. Tóile añárattún yar decór mazé ehón honóggua aleme dekkón né? Etókkal tuáñra eéngoríyoré guzoijjó dé, eéngoríyoré alemoré mari félaiyó dé, fótowa do alem ókkol, tuáñra jihátor fótowa do, jihátor fótowa do. Honóggua aleme dil né, kiyólla? Tuáñrattú ek lombóror mazé male gonimot nái. Male gonimot hoóde tuáñra honíkka larái gorí otóba tuáñra mal fottor faiyós. Otóba noóile tuáñra nizottú bol nái. Toi nizottú boló notáile, male gonimotó notáile tuáñrare keéngoríyoré ki jihátor fótowa dibou? Noó de, noó de noó. Ehón macállah awaz dedde dekír. Moloi Kobir ehón edinna waásor mazé hoór nofúnor, uáñ uáñ kuñi hoódde tuáñra beggúlun miliyóre modot goró hoóddiya. Bana tuáñra baáiror decór mazé hodún hodún maincé tuáñra ducmonoré barái felódde. Tuáñra decór muhábbot goródde noó, hodún hodún maincé tuáñra noóile báfi soó ekkená gorí tuáñra ducmon baródde, tuáñra dec ducmon homódde noó. Honóggua gurúforé nam dóriyoré, sápot goríyoré, uore tulíyoré nasaibólla añáráttu ehón dorhar noó. Ehón fottí ezzonor galottú neela foredde beggún miliyóre tuáñra ki goró? Decóllaiyóre mehénnot gorí. Ehón bana ARSAre lagai di soñi tákon noó. Ehón bana ARSAye bana dec lodi faribóu de noó. Ehón bana ARSAye dec lodi faribóu de noó. Bangladecór mazé, aiccá Bangladecór uzu aiyó, dhákor dec, tuáñra ziyót tákor yíoñtor hotá hoó. Bangladecór mazé hoto gurúf asé. Hoto dhoilla fathi ókkol, hoto dhoilla tará rejistar goijjá, decór mazé rejistar goijjá hoto dhoilla gurúf fathi ókkol asé. Fisóttu dec hone loiyé? Hodún estudene mani houwa bec manúic mora noforé, bec duk gorá noforé. Hodún estudene dec ókkoloré loiyé. Toi tuáñra ehón, tuáñra bana fólona, fólona, fólona gorí kiskis ódde, ehón fólonaye dec lodi faribóu de noó. Ehón tuáñra decóre síra goríba de noó, decór mazé tuáñrattú boniyóre tuáñrar hók loi tuáñra táibolla. Tuáñrattú bana jihád goillé ham noóibo, baáriyo ham gorá foribó, bútoriyo ham gorá foribó. Añárar sairemikká ducmon beci óigiyoi de étolla bóliyore. Tuáñra honótte tuáñrattú eddúr pawaró noó de, tuáñrattú eddúr boló nái de, kanun yiáno nái de, tuáñra Arkanoré síra goríyoré hókumot goríbolla. Tuáñra larái goródde, tuáñra edún goródde, moródde, jan didde, añára síra goríbolla néki? Aiccá, tuáñra hoó. Síra gorí nofaríba, decór rait, decór sitizen, tuáñra yían loiyóre tuáñra decót tákibolla. Tóile eçé hodún hodún maincé onlainor mazé aiyóre yá, Fólona zindabad, fólona, fólona. Ó bazi, ehón fólonar nam dóriyoré usole tulónor giyan ó. Ehón beggún miliyóre decólla ham gorón. Sai, Bangladecór kemor mazé ziín ehón estudent, ehón gura, ehón zeén tarabáilor fuain ókkol asé, íin honótte íin nonelon sára, íin honótte muúmikká nozon sára, íin honótte awas nodon sára, dec hon gurúfe lodi bolo dito hoó sai? Añárar rait hon gurúfere tuáñrare sacuk do? Tuáñra añáráre edún edún cómpotti do, edún edún sis do, edún edún mal do, tuáñráre eto bosórot loi diyum. Aziya añárar kemor mazé ho bosór guzori giyói. Tuáñra añárar hálore hoddúr, añárar rasta hoddúr kúli faijjó? Ná bidecór gúne, ná decór gúne. Aziya 6 bosór, 7 bosór fán, aziya tuáñra añárar rasta, añárar hók añáráre hoddúr di faijjó? Nofaró. Tuáñra ehón gura gura urédde, ehón yut ókkola, yong jenerecon ziín gura gura báilor fuain asíya, iín honótte tuáñrar sáñti nodon sára, tuáñra honótte tuáñrar decór mazé honó kamiyab ói nofaribá. Tuáñrattú decór kamiyab óito mone hoilé fuain iínottú sáñt diya foribó. Tóile tuáñra ehón fólona zindabad, fólona fólona goríyoré awas donnán ehón zorurot noó. Fisóttu uggúa Mondhúr mazé mastor Erecád hoiyóre zibá fua mori gilgói, beggúlune guzoijjó, beggúlune hodún dua goijjé, alhamdulillah, aññí nize bídiyo banaiyí. Íte moi, íte accíl de hontú, íte ARSA ttú noó. Íte ARSA ttú góliyoré moijjé de noó. Tará zehón ARSA gólibálla giyé, Abu Ammare tuáñra uttoror manúic beiman buli hoiyóre taráre ARSA r mazé nógola. Íte Sindír uggúa, Cáitkainna farar uggúa mastor Dil Mahámmod. Mastor Dil Mahámmodottú kessú modot loiyóre, tará nize hoggúa fua muúmikká zaiyóre, tóile tará éilla zagar mazé cóhid óiye diya. Ná te ARSA ttún óiye, yar age íte ARSA trénin diya thík asé. ARSA trénin diya tún bair ói giyói, neli giyói. Tóile tá noó tará ARSA r gurúfottú óiye, noó ARSA r gurúfottú óiye. Tóile añárar eçé decór mazé boóut kabel fuain ó asé, boóut kabel manúic ókkol asé. Ehón añáráttu honíkkáre honíkkár nam dóri, nam dóriyoré zindabad gorón mani añára ducmonoré barái felon. Ehón beggúnor ekí awas. Aññí yar ageyó boóut bídiyo banaiyí, boóut macállah, boóut hotá hoiyí de asé. Kintu hár thaimor mazé ekkán hotá hoiyí de, honó añáráttun honó fat, honó añáráttu gurúf nái. Zedún beggún uiththó de nizor decólla, beggún uiththó de nizor koumolla. Tóile beggún miliyóre ekkán goró. Tuáñra boni nofarór, ezzon eddá hottú eddá hottú golo. Tui, tor nam tui nofélabi deri, tor namoré tottú tuilto mon, tor namoré tottú tuilto mon. Tóile zedún hoó, ARSU hoó, ARSA hoó, Islami Mahad hoó, Nosurullah hoó, ze ze gurúf hoibá hoó. Tóile tuáñra zar namoré, tuáñra nam loiyóre, tuáñra zehón nam loiyóre boinnó, tóile nam yíanottú tuáñrattú nise laimto mon nohó deri nolam. Tóile tuáñra Arkan de honó andha fán noó, ezzon eddá hottú eddá hottú golo. Tui ó bái, tui ó sáçottú gol, tui e sáçottú gol, aññí e sáçottú goli. Beggúnor moksód de ekkán. Nizor koumoré maron noó. Beggúnor moksód óiye de Arkanor mazé añárar zun ducmon óiye, ducmon ínoré maron. Bóçor goríyoré tuáñra ezzonoré ezzone uitaré gálali gorí aziya aññí hodún maincóre, aññí uggúa gurúforé honó kessú ekkán, ítar roong ekkán, honó ekkán deikkí bóli, taré loi bídiyo banaiyí bóli, taré loi, taré hotá ekkán hoiyí bóli, yían noó de aññí areggúa gurúforé sáfot gorí. Yían noó. Duniyar mazé hámaka negetif hoóde yíanor mazé hámaka pozitif hoóde yíanor cupaiya asé. Gom uggúa hórafor fúañti zodi, gomor fúañti zodi hóraf no tákile uite gom gorédde yíanoré honóttu buzí nofaribá. Hár ekkán sisor opozit ekkán táka foré, opozit no tákile tuñí, tuáñr uánoré tuñí gomodda maní bálodda hóraf yíanoré foriso gorí nofaribá. Tóile báiyain, ehón añáráttu ehón thaim óiye dé. Dhoilla bodhoilla decór ham, baáror decór gúne baáror decór mazé goró. Tuáñra aijjó hoçé kiyór ki? Ekzonoré ezzonor fisáli ezzone foijjó, ezzonor fisáli ezzone foijjó. Ehón TikTok laifot hodúnor mazé rait din gálaliya. Manúic tarár éçe 1500, 800. Ekká raitor mazé 1 minit maincé decór sinta goríbo tók, tarár zuddó iín sáñr mazé manúic íkka hodún fori táikke. Duwá uggúa manúic ar raite dine galali. Óma galali loiyóre zodi óre decóre zodi azad gorí faitto, e TikTokot asé de sairgúa fañssúa manúic nam nodórir, iíne mani añárar, ehón añárar Rohingyar kontrolor mazé fura dec óito. Bana Arkan no, fura duniyaré loiyóre de félaito e hoggúa duwá maincé yá. Noóile tuáñra saiyó na. Nozané ekkán uñri bañge, uñri bañge doccán. Ó báiyain, buzó, beggúlune buzó, honíkka nobuzé de noó. Aññí ezzon buzóiya de noó, tuáñra añáttu aró macállah kabel manúic.